Aphrangsi nanglitum labangso neli channel along kelang thu apot tame choro piklo. Lasi jongsi nanglitum labangso channel along subscribe relang pulo tangte subscribe vek tha. Oh, sang nanglang laho, arni le keso, dak thengpi abin along alomso. Kopusi ne than am unpo laho. Koson laho ne birta keme kethanpo, bai, bidi ju det ong. Kachethan ladak ke lut dam longle pu, ne koson laho kethan longpo. Naloko nang ke dak le nang-arjap dun le dovaret ke. Dak nang ni no. Ajat jat alam. I ini dak malom mane bang jo. Phangok ongsi langroi akungkung ke bang. Na anlo nangli kedamji puke an arni keso le. Damde birta keme kethan disi neli kevang. Amat lak ong amat non ke dak kesang jo thengpi abin alongsi. Koson laso rong along ta birta keme than longji ma laho. Bang achethan kethan longle pusi kipu. Ta neli arnam akam apotsi neli than disi chesek lo. Than damri pupe than dam tame setame nangli. Methang a-Bible along kejutsi angdengso along neliphan nangthan tekang tha, lale damnon. Jongsi kapeklang angdengpi 22 along kejutsi angdengso nangthan thekthe pulote nangli dak pen namjoisi kemeji bon. Cheplang plelo laho, ne amat ta chinine. Ko-an ne kapeklang angdengpi 22 kejutsi angdengso along ke. Oke, ne rengso thu ra yak chalo la dam nangpo. Is, damsi rakrak po. Lasi korte lapen ingjir atum, itum kaike sitame ilitum arisim mate itum arnam alam itum ining arlo itum chepaklongver pensi do nangji. Itum along ason ason pen asat itum along nangklo ta thek. Sitame lahai asat pen itum kejokji aphan pulo tangte itum arnam aphan itum kekroi pen, itum ning kethe pen, lapen itum kaike tame arnam alam kechover pensi itum do nangji. Jongsi itum chesik dinglo pulo tangte ajat ahutur le vang tame itum cheserai dun thekpo, lapen itum chingphai dun thekpo. Itum anoke kaike tame itum charso lep pensi itum do nangji.